Ia viia le Atua ua tatou i filemu foi i ona luma i lenei taeao fou e ala i tapuaiga ma sauniga o Lona Sapatu Paia e pei ona tatou sauni atu mo le tatou taulaga ma le tapuaiga i ona luma i lenei Sapati a o feagai ai. Ia, manatu lea, viia lenei Sapati o Sapati fiafia, Sapati manuia o faamanuiaga faaleagaga, ia o tatou vivii ma tapuai ma faamanuaga i luma o Lona Nofoalii. Manatu lea, ia o le a tatou faasolo mo le tatou. Lo matou Tama e o i le lagi, ia i lau afio pea le Atua poto e toatasi, o le viiga, o le faamanu, o le faaneetaga ma le faafetai, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Lenei ituaso ua sauni matou ma lou nuu matou te faalogo pe se a lou finagalo mo i matou e aoao mai e ala i lau Tusi Paia. Matou ole lea, faamolemole Agaga Paia, alofa se i e afio mai. Faatumuina lenei malu i lou paia ma lou mamalu ma lou siisii ese. Pai ane, pai atu, pai mai finagalo ma loto taitoatasi, ina ia tatalaina o latou finagalo, latou te faalogo pe se a lau afioga e aoao mai ma e faasino ma e faatonu mai, e limataitaiina ai pea ma faatonuina ai pea le soifua ma lo matou ola, matou te galulue auauna ma tautua ai mo lau afio, a e filifilia ma valaauina ai o matou tagata. Matou tatalo, alofa, Iesu e, pai mai i le mana o le agaga o lau afio i lou tagata, e faatauvaa e vaivai e valea, e i ai foi aafiaga o le tino. Faapea ona Natia le tagata faatauvaa, faaalia lou mana ma lou siisii ese, ina ia manino, malamalama ma logo lelei lau upu i lenei taeao. Matou te olioli ma fiafia ia te oe ma lau faaolataga. Faamanuia foi ma vasega nai fanau, ina ia aoaoina nai fanau i ala o lau afio, ina ia o latou loa ona tutupu e ola ma ava ma mata'u ia te oe, e manuia ai lo latou lumanai. Faapaia, faamanuia mai lau Afioga matou faalogo ai, ia viia ai pea lou Suafa Iesu. Amen. Na o lea faamolemole se i tatou faitau faatasi ma o tatou lesona ua i luga, 1 Ioane 4, lona fuaiupu 16 faaauau. Se i tatou faitau faatasi, faitau. Oi tatou foi, ua tatou iloa, ma ua faatuatua i le alofa ua i le Atua ia te i tatou. O le Atua, o le alofa lava ia. O le tumau i le alofa, ua tufa. Na e tagai lea i le o le vaega lena e fia faatauaina ma faamamafaina ma le feau o le tatou lesona i le taeao lenei, tagai foi i ai i upu la lona tolu o laina o lo o faauliuina faamolemole. Ia o le vaega lena po o le autuga vaega lena fia faatauaina o le tatou lesona i le taeao lenei e faapea, O le Atua, o le alofa lava ia. O le Atua, o le alofa lava ia. Ia atonu o lea mau po o le vaega po o se faaupuga, e le fou i lau faafofoga. E le fou i lau faafofoga. Peitai, o se feau lea ua aumai e le Agaga o le Atua. A pei ona ole atu i le Atua ma o se feau, le feau lea ua aumai e le Agaga o le Atua, aua lau faafofogaaga ma le tatou lenei Sapati, a o feagai ai ma ona tapuaiga ma ona sauniga. Fai mai lea o le vaega lea e fia faatauaina i le mau lea o le tatou le Atua. Fai mai, o le Atua, o le alofa lava ia. O le Atua, o le alofa lava ia. Ou te iloa ma e mautinoa ma e talitonu i le mea lenei, i le Atua lea tatou te auauna i ai. E ui ina le vaai i o tatou mata le Atua lea o lo o afio i le lagi, a o le mea moni, e le fesiligiaina i o tatou tagata le Atua lea tatou te auauna i ai. E sao pe sese? I Lona alofa ma Lona agalelei. Se Atua ina uiga ese Lona alofa, le mavae, le uma mo oe ma au. Le Atua lea o lo o tatou auauna i ai. Pe a fua i mea tatou te manaomia i lou soifua ma lo tatou ola, o mea uma i so o se mea, tatou te matua ioe ma talitonu ai i le alofa o le Atua lea tatou te auauna i ai. Ae na e faafofoga lea o le a faamatalaina e le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, le Atua lea o lo o tatou auauna i ai, atoa ma Lona alofa. Atoa ma Lona alofa ma Lona agalelei mo oe ma au, aemaise i tatou uma. Na faautuina ai lea o le tatou feau i le taeao nei i le faaupuga e faapea, O le alofa o le Atua. O le alofa o le Atua. Ona faasolo loa lea o le tatou lesona, tatou faitau faatasi le mau lea ua i faitau. O se le alofa ua le iloa e ia le Atua, auā o le alofa lava ia. Fai mai loa le molimau po o le faamatalaga a le aposetolo ia, o se ua le alofa, ua le iloa e ia le Atua. Na ou fesili lea i le taeao lenei i le tatou Matagaluega, toafia ni tagata le alolofa o i ai i totonu o le tatou Matagaluega? Toafia ni tagata le alolofa o i ai i totonu o le tatou Matagaluega? Toafia? Aua ne i sii maia lou lima. Ma ou te iloa e leai lava se isi o i ai i i e le alofa ae le fia sii maia lona lima e ma i te i ua iloa e tagata. Ae fai mai le faamatalaga a le aposetolo, o se le alofa, ua le iloa e ia le Atua. O lona uiga, po o le a lou sau i le lotu e tapuai i le Atua ma e auauna i le Atua, ae a leai se alofa ia te oe, e te le iloa le Atua. E le o sau faamatalaga, molimau a le aposetolo. E ala i mea ua osofia le agaga o le Atua ma faailoa ia ia ma ia tusi ai le upu. So, a fai mai, o se le alofa, e le iloa e ia le Atua. Ona e fesili lava lea o ai ia ia te oe, o au foi ia te au. Po o faamata o ou maua le alofa, le alofa lea. O le alofa lea e te auauna ma e galue ma e tautua ai i le Atua. E te auauna ai mo ia. I totonu o le galuega a le Atua, te alofa. Po o a mea leaga, o a mea tiga, o a mea faaletonu, e te onosai ma e faapalepale. Aisea? Leaga e te iloa le Atua. Ae a avea oe o se tagata e te le onosai ma e le faapalepale ma e le alofa, e te tu atu i luma i, tulou, o oe po o au o se tagata o se mea manogi leaga i le vaai a tagata. Aisea? Leaga e leai se alofa o ia. Leai se alofa. Fai mai lea vaega mulimuli o le mau lea, auā o le Atua o le alofa lava ia. O le Atua o le alofa lava ia. Sini, o lo o tatou auauna ma galulue ma tapuai i se Atua e le fesililiaina lona alofa. Aso uma, taimi uma, e le mavae le alofa lea o le Atua. Po o le a lo tatou faaletonu, po o le a lo tatou leaga, o le Atua lea tatou te auauna i ai, o se Atua e ese le alofa. E le gata e alofa, e onosai, e faapalepale, ae faamagalo. O le Atua lea tatou te auauna i ai, o le alofa. E le pei o le alofa o le tagata. O le tagata e tolu ituaiga alofa e i ai. Alofa oso, o le alofa e ala i se mea, ma le alofa moni. O fea o le fesili, o fea la o alofa ia, sini o lo o e alofa ai? O le mea o le alofa oso, alofa e ala i se mea, alofa faamaoni. Atonu e fesili mai, o le a la le uiga o na ituaiga alofa? Mea lea e tau o le alofa oso, e le mafi ai le tupulaga ma le autalavou. Le mafi ai le tupulaga ma le autalavou. E sao pe sese? Na ona vaaia o le alii tamaitai aulelei fai mai, e ese lou alofa ia te oe. A lea faatoa vaai ai. Mo le alofa oso e ala i se mea, o ia o le alofa oso. Na ona faapea mai foi le tamaitai, faapena foi ou vaai lou alofa. Ae lua aso ae sau pipii panikeke le mata. Aisea? Leaga e le i fevaaiai muamua ma iloa e le isi le alofa o le isi pe moni pe faamaoni. Le alofa e ala i se mea, na ona lua feiloai lava, e talofa e, o a mai oe? Ua alofa atu lava ia. A la e tilotilo foi ae te vaai atu i maka fa tilotilo mai i lau taga po o kai avatu se mea. Alofa e ala i se mea. Le alofa moni ma le alofa faamaoni. Po o a leaga, o a faaletonu, o a na te le amanaia. Aisea? Leaga o le alofa moni faale-Atua lena. E alofa e onosai, e faapalepale, e faamagalo, e mutimutibale. Le alofa moni lena. Fai mai lea, auā o le Atua o le alofa lava ia. Na ona ou faasoa atu, ae o lo o ia te oe lava le fetuunaiga o le feau o le taeao lenei. A faasolo le tatou lesona, se i tatou faitau lea o le mau lea ua i luma. Aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua Ia aumai ai Lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua ia le ola e faavavau. Fai mai loa lea o le faamatau, o le molimau a le aposetolo Ioane, o le mau ua masani ai lau faitau ma lau faafofoga. Aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, e a? Ua Ia aumai ai Lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Tou silafia le mea nei i le tatou Matagaluega. Pei o le mau lea na o tatou faitauina, ua fai atu masani lau faitau ma lau faafofoga. Ae ua faamatalaina e le aposetolo Ioane, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, pei ona ou fai atu, o le Atua lea tatou te auauna e le pei o le tagata. E tele ituaiga alofa pei ona ou faamatalaina. A o le Atua lea i le lagi, o le Atua e le taumasui, o le Atua e faamagalo, o le Atua o Lona alofa e le mavae, e le uma, e fou pea i taeao. Peitai, ina ua le iloa le tagata mai Etena, latou te silafia e le i tau faamatalaina le mafuaaga ina ua agasala, ona tuli ia lea e le Atua mai faatoaga i Etena. Peitai ina se i oo ina ua alu ai aso, sau tausaga, mavae tulaga e pei ona i ai, ua matua faapena ona mamao le tagata ma le Atua. Ua le iloa e le tagata le Atua. Ua le iloa e le tagata le la va feagai ai ma lona Atua. Peitai, o le Atua, na ia silasila alofa mai i le tagata, na ia faia i lona faatusa paia. Ma o le tagata e maualuga le silafaga a le Atua, ona e alofa i le tagata, na ia faia i lona faatusa. E ui ina ua mamao ma ua le iloa le tagata mai luma o le Atua talu ai le agasala, ae sa le mafai ona mavae ai le alofa lea o le Atua. Fai mai, ua ia aumaia ai lona Atalii e toatasi, ia le, ina ia le falo se tasi e faatuatua ia te ia. Vaai oe, Matagaluega. Ua le aumaia e le Atua ni auro, o ni ario, po o se agelu, po o se isi lava mea. Leai. Ae o i ua faaali tino ai e le Atua lona lava alofa mo oe ma au, ua ia le aumai ai se mea o nā mea, a ua ia aumai fai mai o lona Atalii e toatasi, o lona alo faapelepele o Iesu Keriso. Aisea? Fai mai, ina ia maua e ia le ola e faavavau. Tou silafia le mea nei i le tatou Matagaluega. O le finagalo lea o le Atua mo oe ma au, ina ia e i ai ma ou i ai ma ia o tatou i ai faatasi i Lona Malo tumau e faavavau. Finagalo lea o le Atua mo oe ma au, ina ia le falo se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le lagi ma le ola e faavavau. A e mafaufau loto i ai pei ona ou fai atu, o se mau ua masani ai lau faitau, ae o le Afioga a le Atua e fou pea i taeao uma. A e mafaufau ma e manatunatu i ai i le agalelei ma le alofa o lenei Atua tatou te auauna i ai, e le lava upu a le tagata na te faamatalaina ai le alofa o le Atua lea. Le alofa matalasi, se alofa ina a tele. Leitioa na fai mai nisi o upu o pese tatou te masani ai, upu o pese o le Talalelei. Fai mai, o le alofa o le Atua e silisili ese. Fai mai e maualuga e le mafai ona tatou aeina. E lautele, fai mai e le mafai ona e opoina. E maulalo e le mafai ona e moluina. A e mafaufau loloto i ai i le uiga o ia upu. A foi nei i le i upu o le pese, e matua ese lava le loloto o le alofa o le Atua lea tatou te auauna. E le mafai e le mafaufau o le tagata, e le mafai foi e le alofa faale-tagata ona ia ausia le alofa lea faale-Atua. Le alofa lena o le Atua pei ona ou fai atu, po o le a le faaletonu o le tagata, po o le a le leaga o le tagata, ae alofa mai lava o ia ia tatou. Aisea? Leaga o le finagalo o le Atua lea tatou te auauna ma tapuai ma galulue i ai, aua ne i fano se tasi. Fano faapefea? Aua ne i i ai se tasi e mu i le afi pe a aumai le iuga o mea uma. A o lona finagalo, ia e i ai ma o i ai le lagi ma le ola e faavavau o ia tapena ma sa. Sini, o le a ala ona e le i ai le lagi lea tatou te lea tatou tausinio i ai, ona o oe lava, o au foi. Se ame se ame. Mea ou te ofo ai faatoa ou usu mai le taeao o vaku kou fia momoe mai. Ana e nofo foi i se TV la e te ata ma e fiafia. Ae oo loa i mea faale-Atua e sau faatoa usu mai le taeao, ae vaai atu lau nofo mai ua e fia moe. Se ala mai na le pau lava lenei o le aso tatou te tapuai ai i le Atua. A uma foi, ona e alu lea o oe, pule oe, fai lou loto. Ae faafofoga mai le Afioga a le Atua, faasoa atu, tupu ai lou soifua ma lou ola faaleagaga, tatou te auauna ma galulue ai mo le Atua. Se aumai se amene. Sini o le Atua lea tatou te auauna ai, ese. O au ia lau talanoa. Ua ou talitonu i le alofa o le Atua. Tele mea leaga sa oo i ai le olaga, Seia oo ina liliu mai i totonu o le galuega a le Atua. Faigata, puapuaga, le faigofie. E i ai foi aafiaga ua oo mai ia te au i nisi o taimi. Ou te ofo i le alofa o le Atua. Tuai ou ofo. Tuai ou ofo. Silafia lau tala ia te outou. Faalua, tulou lava, ona ou pau ma ou matapogia ou le iloa se mea. Ae ou te ofo i le alofa o le Atua. I inei ua tatou foi i ai se te ofo i le alofa o le Atua. Te ofo i le alofa o le Atua. Ona ou talitonu ai le maua, e le gata o le alofa o le Atua. E ui ina faatauvaa le tagata, o lo o i ai lana valaau ma lana filifiliga mo lana feau ma lana galuega. Ona ou pei lea ona ou molimau, tele mea ua ou iloa ua tutupu ma ua aliali mai, fita ma faigata. Ae ou te iloa ona o le alofa o le Atua ia te au, ua afua ai ona aulia mai lenei taeao fou. Faasolo tatou i le aso. Se tatou faitau mai le mau lea mai luga, faitau. O le mea lava lenei ua faaalia mai ai le alofa o le Atua ia i tatou, ina ua auina mai e le Atua Lona Alo e toatasi i le lalolagi, ina ia tatou ola ia te Ia. Fai mai, o le mea lava lenei ua faaalia mai ai le alofa o le Atua ia te i tatou, ina ua auina mai Lona Alo e toatasi i le lalolagi, ina ia tatou ola ia te Ia. O lona uiga ea alii, sini sa tatou oti? Ioe, o le mea moni, ina ua agasala le tagata. Leitio fai mai molimau le perofeta o Isaia, fai mai, o a tatou agasala matou a tatou amio lea, ua faia ma papupuni le va o i tatou ma le Atua. Fai mai, ua alo ai ona fofoga ia i tatou. Ae ui i lea, e moni lava ua faaletonu ma ua agasala, pau le tagata i le agasala, ae o lo o alofa mai pea le Atua ia te tatou. Fai mai, ina ia tatou ola ia te Ia, o lona uiga ea, sa tatou oti, a o lea tatou te ola. O lona uiga, sini, o le fai mai, ina ia tatou ola ia te Ia, ina ua agasala le tagata, sili lava le iuga o le tagata, alu ifo i le tuugamau, leai se faamoemoe, e sao pe sese, oti e faavavau. Ae talu ai ona o le alofa naunautai o le Atua i le tagata, o le palealii o ana galuega, pe na ia faia i lona faatusi paia, na ia filifili ai le lagi, ua ia le auai ai pe na fai atu se agelu, aulo, ario, po o mea a foi nei o le soifuaga, a ua ia filifili mo lona alo faapelepele e toatasi, o Iesu Keriso. Aisea? Ina ia avea le maliu lena o Iesu, na ia maliu ai, ina ia e ola ma ou ola ai ia te ia, e ola e faa. Ona pei lea ona ou fai atu le tatou tagata, faafetai i le Atua, viia pea lona suafa. Ona o le tele ma le anoanoai o lona alofa ma lona agalelei, pei ona fai, e le lava upu o le gagana a le tagata e faamatalaina ai le alofa. A ua e silafia ma ou iloa, o le manaoga o le Atua, afai ua ia alofa mai ia te i tatou, e ao foi ona tatou filifili, tuuina atu ai lou soifua ma o tatou ola i le Atua, so o se mea e finagalo ai, aua o le a ea se mea tatou te taui ai i Lona agalelei ma Lona alofa. Mea moni lava, sini, e le pei le soifuaga o le tagata ma le Atua, pei o le mea lenei, afai e le se tagata mea lelei ia te oe, te manao e toe alu e toe ave i ai ni mea lelei, taui ai lona alofa ma lona agalelei. Leai e le o le manaoga lena o le Atua, leaga o le Atua lea tatou te auauna i ai. O le lalolagi ma mea o tupu ai, o a Ieova lava ia. Mea a le Atua. Pau lava lea o le mea e finagalo ai le Atua, o lou soifua ma lou ola. Muamua, tatou talia le maliu o Lona Alo o Iesu Keriso, faamagalo ai a tatou agasala. Ona faamagaloina ai lea o i tatou, faaaogaina ai lea o lou soifua ma lo tatou ola, tatou te galulue ma tautua ai mo ia ma lona finagalo. Ma ia e soifua ma ou ola i se olaga e matau i le Atua, ina ua tauamiotonu i luma o le Atua, e ala i le toto o lona Alo pele o Iesu Keriso. Pau lava lena o le mea e manao ai, finagalo ai le Atua, o lou soifua ma lou ola. Fai mai loa le fuaiupu 10, o le alofa lava lenei, e le ona ua tatou alolofa i le Atua, a ua alofa mai o Ia ia te i tatou, ua na auina mai foi i Lona o le togiola mo a tatou agasala. Fai mai o le togiola. O le a le uiga o lea upu o le togiola? O le soifua po o le ola o Iesu Keriso. Na ia maliu i Kalevario o lona togi, faamagalo ai, e totogi ai lou soifua ma lou ola. Faatau mai le agasala, se manu e te fano ma ou, ma ou, ma, ma ou le iloa ai e faamama. Togi ola, uiga o le soifua po o le ola o Iesu Keriso, na ia totogia lo taua ola mai le agasala, ina ia e saoloto ma ou saoloto. Aisea? O lona finagalo ia e i ai ma o ia i le manuia i le lagi i le ola e faamama. Se i tatou faitau maumau lea i luga faamolemole. Mesia ma Tulafonoina e ia tagata, ma tagata Na faalogo masani foi Peiseai ua alo ese mata ia te ia. Ua inusia o ia ma ua tatou le manatua lava ia. E moni ua na tau ave o tatou tiga, ma na tau ave o tatou faanoanoa. Aua tatou manatu o ia ua taia, ua fasia e le Atua, ma ua faatigaina. A ua manua o ia ona o a tatou solitulafono. Ua momomo ia ona o a tatou amiolevu. O le aoaiga e filemu ai i tatou sa i ona luma. O ona faalavalava foi ua malolo ai tatou. Ae a o le i maliu Iesu i taimi na maliu ai, oo mai le faiga na valoia mai e le au perofeta po o le perofeta nei o Isaia, puapuaga faigata ma atiga o le a feagai ai ma le alo lea o Iesu, o le Atua, o Iesu Keriso. Fai mai, ua inusia o ia ma ua tuulafoaiina. O le fesili, e sao pe sese? Silafia tatou faitau i le Afioga a le Atua le Faiga Fou, taimi o i ai Iesu i le lalolagi, sa inusia e tagata, inusia e tagata. Ae ona o tagata e le malamalama i le Atua ma ana polokalame, po o ana fuafuaga mo le faaolataga o le tagata, na afio ma soifua mai Iesu i le lalolagi, latou teena. Aisea? Le malamalama mo latou le iloa ma le talitonu ia Iesu ina ua tautino Iesu, o ia o le Alo o le Atua. E le gata i lea, fai mai, e moni ua na tau ave o tatou tiga. Silafia le tatou taga. O Iesu na ia tauaveina o tatou tiga. O a tiga? Tiga ia se manu tatou te oo i ai i le faafanoga e fa. Ua ia tauaveina e ala i lona maliu. Fai mai lona fuaiupu e 5, a ua manua o ia ona o a tatou solitulafono. Ua momomo o ia ona o a tatou amio lea. O le aoaiga e filemu ai tatou sa i ona luga lea. O ona faalavalava foi ua malolo ai tatou. Sili. A e mafaufau, e leai se isi o tatou na vaai i le maliu o Iesu sa tau i Kalevale. Ae a tatou mafaufau ma vaavaai ai e ala i le tatou faitau ma suesue i molimau o le aufai evagalia e toafa i puapuaga, sauaga, ma fita ma le faasatoloina o Iesu, e le faigofie. Fai mai o le paletuitui i lona ao, o fao i ona ao, o le tao i lona itu, ua maligi mai ai le toto ma le vai. Ana toe upu po o ana toe fai, na ia alaga Iesu i luga o le sataua. Lou Tama e tuuina atu lou agaga, lou ola ia te oe. Ma ia fai mai lea, ua taunuu, taunuu lea. Taunuu le galuega na ia auina mai ai o ia e lou Tama po o le Atua i le lalolagi mo lo tatou faaolataga. Saili ma faaola oe ma au le tagata ua le iloa i luma o le Atua, talu ai le agasala. Talu ai le agasala. Tatou Matagaluega, o e mafaufau loloto ea i le na mea na faia e le Atua mo oe? O e talitonu ea ma e faatuatua i ai i le maliu o Iesu Keriso, na ia momomo ma ia puapuagatia ma ia faalavaau ai i luma o le sataua. A o le i soifua mai Iesu i le lalolagi, na valoia e le perofeta o Isaia mea o le a oo ia Iesu le Alo o le Atua, lea na faataunuuina ma ua taunuu. O le fesili lea mo oe ma au i le taeao lenei le tatou Matagaluega, pe mafaufau lava oe ia te oe. Pei ona ou fai atu pe e moni o le Afioga a le Atua po o se feau e faalogo muamua i ai, o le Afioga a le Atua e fou pea i taeao. Ae o se toe fafagu foi mo oe. Na ou fesili atu ai lea le tatou tala, o e manatua ea le alofa o le Atua? O e mafaufau loloto i ai i le alofa o le Atua mo oe? Afai la o e mafaufau ma e manatunatu i ai i le alofa lea o le Atua, o le fesili, o le a sau mea o fai mo le Atua? O le a sau mea o fai mo le Atua? O le a? O le a? I ai faaletonu, a tele o taimi e faaletonu, tulou lava. Fautua mai lea o le tina o le aiga e oo i le falefa, ua tatau ona e malolo ma e malolo. E le o toe ava lou malosi i le faaletonu. Ou te iloa lau tala i tina o le aiga ma le fanau, o le a ea se mea ou te taui ai i le Atua? O le a se mea ou te taui ai i le alofa o le Atua ma Lona agalelei mo au? O le a se mea? O au e le o se matapoto, ae faaalia le alofa o le Atua ia te au, aumai ai nei. Lua, tele aafiaga ma faaletonu, ua ou talitonu i le alofa o le Atua ma Lana laveaiga. Fai loa lea lau faamatalaga, seiloga ua matua faaletonu lou mafaufau, tulou, ua ou faamavae. Lou ola tuuina atu mo le Atua, po o le ola, po o le oti, faaaoga mo le Atua. Aisea? O le a ea se mea ou te taui ai le alofa o le Atua lea mo au? Leaga ua ou matua talitonu, tele o mea vavega faaalia ai le aao o le Atua mo au. A o le fesili mo, o le a la sau tali ou te tali atu ai? Ae o oe sini i le taeao lenei, o le a sou mafaufau po o sou manatu i le alofa ma le agalelei o le Atua ia te oe? Tele mea lelei ua faia e le Atua mo oe, a o e manatua ea lena alofa o le Atua? E le o tupe, e le o le tino mai o mea, ae o lou soifua ma lo tatou ola, o le tatou tali atu lena i le Atua, tatou te galulue ai e faaaoga mo lana feau ma lana galuega. Tele nisi o tatou, tiga po o a le manaomia o le galuega a le Atua i mea e fai, e oo foi i sauniga nei e fai. Tiga na le lava e fai mai, e, ua ka mai se ua ka le faaletonu. A la e malosi. Alu e valaau sau uso asiasi, o mea uma faapena. Po o le galulue ma le atinae, o le manuia o le galuega a le Atua. O lau tali lena i le Atua. Po o le a le mamafa, o le a le fita, o le a le faigata, feau ma le galuega a le Atua, se o na e maua, tulou le manumao. Faaaoga le malosi ma le soifua. So o se mea e fai i feau ma le galuega a le Atua, tuu i ai lou malosi ia. O lau tali lena i le alofa lea o le Atua mo lau tali lena e te tali atu ai i le Atua lea tatou. Mai loa le molimau a le perofeta Mika e faapea, se i tatou faitau, o ai se Atua e tusa ma oe o le faamalosi, ma ua le manatua sou Tulafono, ae o totoe o lona tonu. Na te lē faamoemoe foi lona toasama, auā e fiafia o ia i le alofa. Fai mai loa le molimau a le perofeta o foi nei o Mika i fai mai na te lē faamoemoe foi, faamoemoe pea i lona toasa. Aisea? Auā e fiafia o ia i le alofa. Sini, o le Atua lea tatou te auauna i. E le se Atua e pei o le tagata a ita e manao lava ia tau ma sui, faailoa atu i se tagata mea o la e ita ai, ae aliali mai ai lona faafalevalea. Ioe. Ae o le Atua, po o le a le faaletonu o le tagata e onosai lava ma faafalevale. Aisea? Leaga fai mai e fiafia o ia i le alofa. Le Atua lea tatou te auauna i ai, se Atua e fiafia i le alofa. Fai mai loa lea o le vaega lea i lalo, e toe alofa mai o ia ia te i tatou, e faatoilaloina e ia a tatou amio le tonu. E te alofa foi, se i faitau mai faamolemole. E lafoai i latou sala Ia latou sala uma i mea loloto o le Fai mai lea, E te lafo foi a latou agasala uma i mea loloto o le sami. Silasila oe, sini i le alofa o le Atua. Po o a tatou agasala, o a tatou amio, fai mai na te lafo i mea loloto o le sami. O le a le uiga o lea mea? A e vaai ai i le pei o le sami. O au ia foi ia sa ou masani i le faiva lea foi nei o le afaafa loloa. Ia se faaupuga o le tuutuu. A e tago e fai la e te alu i le vaa i tuaau, tago lea e i ai le pulu e tuufaatasi ma le matau. Tuu i ai le maulu, e tago loa lea tuu togi i lalo. Te vaai atu ai i le alu atu lava la ua alu atu lava, seia oo ina oo i le loloto o le alii, ua e le toe iloa. Ua e le toe iloa atu le, a foi nei le, ia, ia le maulu po o le pulu ma le matau lea ua i lalo. Ua e le toe iloa, pei o se mea ua galo. Faapena le faamatalaga po o le molimau a le perofeta lea o Mika, fai mai, e te lafo foi a latou agasala uma i mea loloto o le sami. Lona uiga, sini, le alofa o le Atua lea tatou te auauna ai. Po o a tatou agasala, tatou amio leaga ma tatou amio le tonu. Ae a e salamo ma e liliu ese i o tatou ala leaga, faamagalo oe e le Atua. E le gata e faamagalo oe e le Atua o tatou agasala, pei o se mea lea ua lafo i le sami, e le toe iloa e faaaoga. Aisea? Ona o le alofa o le Atua. Le alofa o le Atua. Tatou, fai mai loa lea o le auega le perofeta Ieremia i inei e faapea, O le alofa o Ieova ua le faaumatia ai tatou, ona ua le mavae lona alofa mutimutivale, e fou mai ia i le taeao uma, e tele foi lou faamaoni. Vaai tatou sini. Le alofa o le Atua lea tatou te galulue ma tautua ma auauna ai. Fai mai o lona alofa lea ua le faaumatia ai tatou. E moni, a i ai se isi po o se tagata e te ita i ai, po o ai lava, e moni e taumafai lava ia oo i ai lou lima. Taumafai po o a nisi tulaga ma mea faapena, taumafai oo i ai. Ae o le Atua lea tatou te auauna i ai, o le a lo tatou leaga ma lo tatou, e onosai e faapalepale. Aisea? Leaga e finagalo le Atua ia tatou oo mai i le Salamo, ina ia tatou i ai faatasi mai i le manuia i le lagi ma le ola e faavavau. Fai mai loa le vaega faaitu 23, e fou mai ia i taeao uma, e tele foi lou faamaoni. Le a le uiga o ia upu mai e fou pea i taeao? A, e nisi o i tatou, pe tofa e moe i le po, o la e i ai aafiaga pe faaletonu. Ae malama ae le taeao ou te faalogo atu foi i lana tala o faapea, E, ua tele lava le suiga i lau faalogo i lenei taeao. Ua fou lau faalogo, talamafa'i mai foi, ua sui lou tala, ua alu ese tiga ma faaletonu sa ua maua lou malosi. Aisea? A lea fai mai le molimau a Perofeta o Ieremia i le Tusi o Auega, o lona alofa e fou pea i taeao uma. Fou i taeao uma, e le mavae, e le umi. Aisea? Leaga o le Atua pei ona ou fai atu lea tatou te auauna, o le Atua e alofa mutimutivale, e alofa fua, e fou pea i taeao uma, telegese lona toasala, ae tele lona alofa ma lona faamaoni. A ou fesili atu lea i le taeao lenei i Sili, ua e talitonu i le alofa o le Atua lea tatou te auauna i ai? Ua e talitonu i ai i le alofa o le Atua lea tatou te auauna i ai? Se aumai sau faa-amene pe afai talitonu i le alofa o le Atua. Le Atua lea tatou te auauna i ai, e ese, e ese le alofa o le Atua tatou te auauna i ai. E le uma upu o le tagata ae le mafai ona faamatalaina le alofa o le Atua. Pei ona ou fai atu, sa vaai i le lalolagi na ona po ia Iesu le Alo o le Atua. Ae tatou te le i vaai i le Atua lea tatou te auauna i ai. E oo lava i le auauna a le Atua o Mose sa fetalai tuusao mai i ai a le Atua ia Mose, Tusi o Levitiko, na ia ole maumani i le Atua e fia vaai i ona fofoga. Uiina lea o Mose i le vai papa, afio ifo le Atua i ona, e le i vaai ai Mose i fofoga o le Atua. Na o le tulou, na o le tua o le Atua na ia vaai atu ufu i tua mai, e le i vaai i fofoga o le Atua. Aisea? Leaga e leai se tagata agasala e mafai ona vaai i le Atua ma soifua pea. Leaga o le tagata ua agasala, a o le Atua e mamalu, e paia, e matautia. E ui lava la ina tatou te le i vaai i le Atua lea tatou te auauna i ai, a o se Atua e le fesiligiaina Lona alofa ma Lona agalelei i mea lelei, o mea sili ua Ia saunia ma faia mo i tatou. Ae te silafia ma iloa lava i lou soifua aemaise i lou aiga i so o se mea. E i ai ea se isi o i tatou ua alu alu faapea, E, talofa e si ou makuala la ua ave i le falemai. Aisea? A mea ua molimagavo ou fia ai ua leai se tupe e faatau ai se. O le tali e leai. Aisea? Faasoasoa mai e le Atua. Tausia e le Atua. Foai mai e le Atua. Ua puipuia e le Atua soifua ma le ola o i latou o e matatao ia te Ia. Le alofa lena o le Atua mo oe ma au, leaga o Lona finagalo ia e i ai ma ou i ai faatasi mai i le manuia i le lagi, le ola e faavavau, ua Ia tapena ma saunia mo i tatou. Tia mai se tatou amene. Se i tatou faitau mai le mau lea ua i e le umi le tatou lesona. Faitau. Faauta le silisili o le alofa o i mai tama ia te tatou, ina ua taua i tatou o le fanau a le Atua. O le mea lea e le iloa ai tatou e le lalolagi, auā na le iloa ai. Fai mai loa le molimau a Ioane, Faauta i le silisili ese o le alofa ua foaina mai e le Tama ia te i tatou, ina ua taua i tatou o le fanau a le Atua. O le mea lea e le iloa ai tatou e le lalolagi, auā na le iloa o ia. E pei lava ona le iloa e le lalolagi le Atua, e ola i Lona Alo o Iesu Keriso o Ia soifua ai i le lalolagi, feagai ai ma le galuega o le faaolataga, na inosia, fai upu i ai ma tauemu i ai. Latou te le iloa Iesu i le Alo o le Atua. E pei lava la ona le iloa o le Atua ma Lona Alo o Iesu Keriso, e faapena foi ona le iloa i tatou e ua taua e le Atua, o Lana fanau. Asini, o e silafia ea ma e iloa, o oe ma au ma i tatou o le atalii ma le afafine o le Atua. O e silafia lena mea? Auoi ka fefe. Pei lava la ou te faai fai tagata foi ia ua leai ma se isi e faapea, Amene, pe faapea, Mo'i, na ona avatu au matua talofa ma fefe. Sini, ese le alofa o lenei Atua. Ua taua oe ma au, a e faitau e te mafaufau, o ai au? O ai au ua taua e le Atua o lona, o lana fanau, o lona atalii ma lona afafine? O ai au? Le tagata leaga ma le tagata agasala, o ai au? Peitai, leaga o le Atua lea tatou te taua o le Atua. E le pei o le tagata vaai loa i le faaletonu o lea tagata ita loa, fai upu i ai, pe le fiafia i le faifeau, te i a lea ua le toe sau, ua le sau loa. E le faapena le Le Atua lea tatou te auauna i ai, o le Atua e alofa, o le Atua e agalelei, o le Atua e onosai, o le Atua e faamagalo, o le Atua e faamanuia ma puipui le soifua ma le ola o Lana fanau. A te le tuulafoaiina i tatou, aisea? Talu ai ona o Lona alofa, o Lona agalelei, Lona alofa. Aumai loa lea le molimau a le Aposetolo Paulo i le tusi lenei o Roma e 5 lona fuaiupu e 8 e faapea, A ua faalitinoina mai e le Atua Lona lava alofa ia te i tatou, ina ua maliu Keriso ma sui o i tatou, a o tatou agasala pea. Faaalia le alofa o le Atua ia i tatou, e ala i le soifua o Lona Alo o Iesu Keriso, fai mai ua fai ma sui o i tatou, sui faapefea? Te manatua le taaloga lenei o le kirikiti. Afai o au e ta taaloga lea o le kirikiti, e faaletonu lou vae, e faaletonu, e le mafai ona ou momoe. Ona sau lea o le isi tagata e tu e sui momoe, ta le ai o momoe le sui. A sau lea o le tagata, ta le ai alu, momoe mai o alu atu le tagata lea e fai ma ou sui momoe, ona maua lea o le ai. Ae a ta le ai ae leai se foi lea se isi e sui momoe, e leai se ai. Sini, faapena le mea na fai e Iesu. O Iesu lea ua ia maliu le satauro i Kalevari, ua avea ai lona toto, ua avea ai lona soifua e fai ma sui o oe ma au, se manu e te oti i le oti e faavavau. O Iesu lena na maliu, o lea ua maua ai lo ta ai i le lagi ma le ola e faavavau. Ona o Iesu na ia suia i taua mai le oti e faavavau i le ola e manuia e faavavau. Pei ona ou fai atu i ae mafaufau ma e manatunatu loa, e ese le alofa o lenei Atua tatou. Faafia ona tatou leaga, faafia ona tatou faaletonu, faafia ona tatou agasala, ae onosai lava ma faamanuia. E alofa lava ma faamama. Aisea? Leaga o lona o le sini autu o lona finagalo. Sini, ia e i ai, ma ou i ai, ma o tatou i ai faatasi, i le manuia i le lagi ma le ola e faamama. Ia o tatou. Mai loa lea o le maumuli lea o tatou lesona, se i tatou faitau faatasi mai, faitau. A ua ou mautinoa, e le mafai e le oti po o le ola, po o agelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea i nei ona po, po o mea atali, po o le maualuga po o le loloto, po o se tasi mea e faia. E le mafai e ia mea ona faatoese mai tatou i le alofa o le Atua, o lo o ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Fai mai loa lea o le maumuli lea o le tatou lesona, tautinoga a le aposetolo Paulo. A e faitau i le soifuaga a le aposetolo lea o Paulo i lona talaaga, ma le tusi o galuega i le valaauina ma le filifilia ma tofia e le Atua mo lana galuega. A o tulai mai le aposetolo lea o Paulo ma le galuega, e le i faigofie le feagai ai o le aposetolo ma saua ai o mea leaga faapena ona fai e tagata upu ma tala ma mea na o ia, ae le i faavae mai ai. E le i solomuli ai. Aisea? Leaga ua matua iloa lelei ma mautinoa lelei e le aposetolo Paulo le alofa o le Atua. Na ia filifilia ma ia valaauina ai o ia mo lana feau ma lana galuega. Lea ua ia tautino ai ua mea mamau faaiu o le tatou lesona i le taeao nei. Ua ou mautinoa, e le mafai e le oti po o agelu, po o alii, po o le malosi, po o mea ina ia ona po, po o le maualuga, po o le loloto, po o se tasi mea na faia. Fai mai le tautinoga a le aposetolo, ua ou mautinoa e le mafai e ia mea ona faateaeseina mai i tatou i le alofa o le Atua e ala ia Keriso Iesu. Na ou faapea atu lea i le taeao nei i le tatou Matagaluega ua uma le lesona. Ua e mautinoa ea ma e talitonu ea i le alofa lena o le Atua? Ua e mautinoa? Ua e iloa ea? Afai e te faapea mai i, o le a ea la le mea e ala ai nisi o taimi te faaletonu ai totonu o le galuega? O le manaoga o le Atua, e le manao le Atua i ni au tupe, ario po o a mea uma, e leai, o lou soifua ma lou ola e manaomia e le Atua. A na ou fesili la i le taeao lenei, o a mai lau auaunaga ma lau tautua i le, o a mai lou soifua tuuina atu i le Atua, e ala i lau lagolago ma lau auaunaga, o a mai? O le fesili lena, o a mai? Faailoa lou alofa i le Atua e ala i lou soifua galue auauna mo Ia. So o se mea e fai o le galuega a le Atua, o i ina e faaalia ai lou, le moni o lou alofa i le Atua. E le o upu, e leai, e sili le faatinoga e tasi i upu e afe. E le o upu, lea tatou te feagai ai ma tatou sauniga. E faailoa lou alofa i le Atua. E le i amata sauniga ua e i le afiafi. Aumai sau asiasi. E oo i le Sapati, e le i amataina talosaga, ua e i. O le faatinoga lena o le tatou alofa i le Atua. Pei ona ou fai atu, e le o upu, a o le faatinoga o le mea sili lena taua manaomia i luma o O lou soifua ma lou ola e tuuina atu mo ia, po o le ola, po o le oti, po o le a se isi lava mea, e le mafai e na mea uma ona faateaesaina oe ma au sili i le alofa o le Atua lea tatou te auauna i ai. E sao alii pe sese? Se aumai se tatou amene. Sili ua uma le lesona. A o le agaga lava ia ma le tatalo i le Atua. Avea feau o lenei taeao, e le pe ua e faafofoga soo ma e faalogo soo i ai. E le taua lou faalogo soo, ae taua le talia i lou loto ma ia. Ina ia avea le feau o lenei Sapati o se fatu e pau i le eleele ina ia tupu ola ma fua mai ala i lou soifua faaleagaga, soifua galue auauna e tautua ai mo le Atua, nei ma a taeao. Fai mai lea o le autu o le tatou lesona, o le alofa o le Atua ona o Iesu, faia le tatou tatalo. Faafetai tele le Atua i lou mafuta mai e ala i lou Agaga Paia ma lau fesoasoani mai. Ua e natia ai le faatauvaa o le tagata, faaalia lou mana i lau upu pei ona faamatalaina. Matou tatalo ua uma le galuega a le tagata ae tuuina atu i le galuega mana a lau Afioga ina ia faataua i nei finagalo ma loto taitoatasi, aua le ola e galulue auauna, tautua ai mo oe. E i ai se vaega ua le oo i ai le faamatalaga a le tagata ona faatauvaa, le Atua alofa faamagalo mai. Ae matou faamoemoe i lou Agaga e faaatoatoaina ma faataua ai feau finagalo ma loto o lau Ekalesia. Faamanuia mai mo i matou uma o sauniga o lou mulimuli mai, lou Suafa Iesu ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. Lo matou Tama e o lo o afio mai le lagi, ia viia lou Suafa i lenei taeao. Ia viia lava lou Suafa e faavavau e faavavau lava. Ua matou i ai i le mea sili ona paia, i le sauniga o le folafolaina o lau Afioga i lenei Sapati. Ona matou ole atu lea ma faanaunau atu, Agaga Paia afifio mai e faatumuina le mea nei, ma afio ai i finagalo ma o matou loto taitoatasi, ina ia paia le sauniga mo lau afio, ma ia viia oe le Atua i mea uma lava matou te faia. Faamanuia le Atua i le folafolaina o lau Afioga e ala i lau auauna. O mea uma foi le Atua o lenei sauniga. Faaaogaina le Atua lau aufaigaluega nei, ina ia viia ai lou lava suafa. Mafuta mai le amataina seia oo na faaiuina, ae foi pea le viiga ia te oe lo matou Atua, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou tapuai atu i le Atua, i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. E lelei ona vivii atu i le Alii, ma ia fai pesega i lou Suafa le Silisili Ese. Ia tau atu i le taeao lou alofa, Ia tau atu foi i le po lou faamaoni. I lau pese e 10 ona manoa ma le napeli ma le leo o le kitara, Auā ua e faafiafia mai ia te au i lau galuega, le Alii e, ou te alaga fiafia ona o mea ua faia e ou aao. E lelei ona tatou faamanu i le Atua ma tatou avatu pesega i Lona Suafa. Faailo le faamaoni o le Atua, tatou faailo Lona alofa, o Lona aao taitai ina ia molioo mai ai lo outou soifua ma lo matou ola, ua mafai ona tatou maua se mafutaga fiafia i lenei taeao o le Sapati paia o lo tatou Atua. Ona avea lea o le leo i lenei taeao, fai ma fofoga o lana auauna taitai, Matagaluega, ia Pastor Auimatagi Feau ma le faletua ma le aiga. Tainane le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Ioane Maiava ma le faletua ma le aiga. Le susuga ia Pastor Suisala, faletua ma le aiga. Le tina malolo ia Epenesa Pastor Levi Liva. Le lavaloa o lenei Matagaluega a le SISTAC Central i Vitoria, e tuu atu ai o le aao o le faatalofa, o le aao o le faafeiloaiga i lenei taeao i le tatou galuega aoao, talofa, talofa lava. E mua i mea uma ona faatalofa i lau susuga i le Taitai Aoao, Pastor Alaimoana Willie Papu ma le faletua ia Tiana ma le aiga i lenei taeao. E i ai le manatu o lo o maualuga le aao taitai o le Atua i le soifua maloloina i lenei taeao. E ui ina tatou le fevaaiai i le tino, ae faafetai upega tafailagi o lo o mafai ona tatou maua o mafutaga faapenei. Fiafia lea o le agaga i lenei taeao. Faatalofa i lau susuga i le Taitai i lenei taeao. Faatalofa i le aao tusitusi o le tatou galuega aoao, lau susuga Pastor Papalii Iafeta Masepau ma le faletua ma le aiga lenei Sapati. Ae tainane lau susuga i le teuoloa o le galuega aoao, lau susuga Pastor Ui Tualagi ma le faletua ma le aiga lenei Sapati. Faamalo le lagolago i lana auauna. Faamalo le tu i autafa o lana auauna, auā le tautaiina o lo tatou sa o lo o folau nei. Faatalofa atu ma le agaga fiafia iā oulua susuga ma oulua faletua ma aiga i lenei Sapati. Faatalofa i feoi o le aiga Sa Levi ma o outou faletua i lenei taeao, o taitai Matagaluega e fia o le galuega aoao, a vaega e tofi eseese o le galuega. Fiafia le agaga i lenei taeao e faatalofa atu ma le agaga fiafia iā outou susuga i lenei Sapati. E i ai le manatu o lo o outou tu ai matagi olo ma nonomanu auā lava se manuia o le galuega a le Matai. Fiafia lenei taeao, faatalofa atu ma le agaga fiafia i lenei Sapati o lo tatou Atua. Le tatou galuega aoao mai ona tumutumu seia paia lava nai outou alo ma nai a tatou fanau. Fiafia lenei taeao e faatalofa atu i le Sapati o lo tatou Atua i lenei taeao. Le faagaloina nai o tatou uso a Malo, tama o tinā, uso ma tuafafine, o fea lava se tafa o lenei lalolagi o e maua mai ai lenei sauniga lenei taeao ma tatou fai tapuaiga faatasi, fiafia le agaga e faatalofa atu ma le agaga fiafia i lenei Sapati. Tau ina ia faamanuia le Atua i la outou faafofoga ma le tatou faalogo e ala i ana Afioga folafola i lenei taeao, Lona Agaga Paia e tautoalua ma i tatou, e mafai ona outou manino ma o tatou malamalama i le uiga moni o Afioga a lo tatou Matai. Faamanuia le Atua i la outou faafofoga ma le tatou faalogo e ala i upu folafola a lo tatou Atua. O le amataina lenei sauniga le tatou tutulai faatasi ma talaina lenei sauniga i lona viiga i le pese tuai, i pese fou e lima, a o le pese tuai e fitu i le pese tuai e tatalaina ai le tatou sauniga lenei taeao. tatou saili atu i le Atua e ala i le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, viia lau afio i lenei taeao o lou Sapati. Faafetai i le Atua i le avanoa matagofie ua mafai ona matou maua, ua e taitai mai ai le soifua o lou aiga Ekalesia mai lava i Amerika seia paia si o matou atunuu pele o Samoa. Na matou avatu le viiga ma le faaneetaga ma faamanuina lou suafa manumalo. Ma matou faaopoopo le viiga o lo o lagi fetaliai ai mea ola ma toeaiina i luma o lou nofoalii ma faapea atu, E paia, e paia lava oe e lo matou Atua. Faafetai i le Atua le ao taitai o lau afio, a ufitia i matou i le pogisa sa taumate lo matou ola pe matou te maua lenei taeao o lou Sapati. Ae foi le viiga i lau afio, e ala i lou ao taitai ma lou ao agalelei. Matou ole faapitoa i lenei Sapati. Faafetai i le soifua manuia o lau auauna taitai, aemaise le aufaigaluega ma aiga taitasi o lau galuega. E ui lava ina ufitia lenei paneta i le faamai, ae viia oe lo matou Atua ua siliga se talavale matou te faalogoina. Ua na o le leo o le fiafia matou te faafoi atu le viiga ia te oe lo matou Atua i lenei taeao. O le faapitoa foi i si o matou atunuu o Samoa, o lo o mafai ona latou faalogologo ma matou tapuai faatasi atu i lau afio i lenei taeao, ole atu i ai au faamanuiaga lo matou Atua. Sau se taimi matou faalogologo i lou finagalo. Tuuina atu faapitoa lau auauna, ia sau ma le mana o lou finagalo i lenei taeao. Ia taliaina i o latou finagalo o matou faamoemoe. Saunia i matou mo lau afio i le aso e te afio mai ai. Faamanuia mai lau afio ona o Iesu, ua ole ma o matou faafetai atu ai. Amene. O le itulau mo tatou sefuluai ma taulaga. Pe faoa e le tagata mea a le Atua, a o outou ua outou faoa au mea. A ua outou fai mai, Ni a ea au mea ua matou faoa? Ua outou faoa me sefuluai a outou mea, atoa ma taulaga. Ua matuā faafanoina outou o le nuu ma lava, auā ua outou faoa au mea. Lona alofa sili pepese ai, pese ai Iesu, o lo tatou Faaola. Lona alofa sili atu ai, lagi ona vi'i e agelu mamalu, na o ia e viia i lalo nei. Pei se leoleo ana mamoe tausia o tagata, ua ia faaola mai. Alalaga ia failona tala, lona alofa sili pepese ai, Ia falala tala Lona alofa sili Pepese ai Pese ia Iesu O lo tatou Tupu Lana pule e tumalalo nei Lona alofa tele ia avea Mona e ua fai le viiga nei Afio mai oe Lo matou nei faaola O lau pule ia fai i lalo nei Lou mamalu sili lou lava alofa Matou te viia e faavavau Matou te viia e faavavau. Le a tatou tulai faatasi mo le tauaoina o se fuluai ma taulaga. Ina aumaia mea e sefuluai ai a outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai meaai i lou fale, ma ia outou tofutofu mai ia te au i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au, pe ou te le toina pupuni o le lagi mo outou, ma saa atu le manuia mo outou, ina seia silisili ona tele. Tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, ua tauaoina e lau aufaigaluega o se fuluai ma taulaga, o mea a lau afio ia, o au faamanuiaga i lou nuu i lena vaiaso i tiute ma galuega e pei ona feagai ai. Ae matou te faafetai aua ana le seunoa lou aao leoleo ma lou aao tausi sa e puipui ma malutia ai lo latou soifua ma lo matou ola. Po o penei le Atua matou te le o maua lenei Sapati toafilemu. Faafetai lea Tama, ua matou maua mea lelei uma mai lau afio. Ua faamalieina foi o matou loto i au faamanuiaga. Ae siitia atu, tuuina atu o se fuluai ma taulaga, alofa faapaia, faamanuia, aua le Atua le manuia o lau galuega, sailia ma saunia o agaga mo le lagi ma le ola e faavavau. Ia viia lou Suafa i lenei Sapati. Viia pea oe lo matou Atua. Amene. O se tusi ua filifilia e le failauga i lenei taeao e auala mai le finagalo o le Atua, o le a maua mai lea i le feagaiga tuai, le 2 o le Samuelu, a o lona mataupu e 6, tatou amata faitau mai le fuaiupu muamua seia faagata le fuaiupu e 12. 2 o le Samuelu, a o lona mataupu e 6, tatou amata faitau mai le fuaiupu muamua, faagata le fuaiupu e 12. Lapunoa mai outou ao o lo o faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, ua matou tatalaina lau Afioga Paia lenei taeao. O le atu matagi atu i le mana o le Agaga Paia, pai atu i loto ma finagalo ae sili ona e fesoasoani mai la matou faitau, ina ia faigofie ona matou iloa lou finagalo lenei taeao. Faamanuia mai ona o Iesu ua ole ma faafetai atu ai. Amene. Ua toe faapotopoto e Tavita tagata ua filifilia uma o Isaraelu, e 30,000. Ona tulai lea o Tavita ua alu o ia ma le nuu uma sa ia te ia mai Paala Iuta, ina ia avae ai le ato laau a le Atua, ua faaigoa ai i le suafa, o le suafa lava o Ieova o au, o le afio i ona luga i le va o kerupi. Ua latou faaee le ato laau a le Atua i le fata faataavalevale fou, ua latou avae ai mai le fale o Apinatapa i Kipea, a o Usa ma Aio, o atalii o Apinatapa, ua la taitaia le fata faataavalevale fou. Ua latou avae ai nai le fale o Apinatapa i Kipea, atoa ma le ato laau a le Atua, ua muamua foi Aio i luma o le ato laau. A o Tavita ma le aiga uma o Isaraelu ua latou sisiva i luma o Ieova, ma latou tā laau pese uma ua fai le perosi, o kitara, o napeli, ma topa, ma lulu tagitagi, ma sumepalo. Ua oo i latou i le mea e sasa ai le saito i Gakano, ona tago atu ai lea o Usa i le ato laau a le Atua, ma na taofia ai, auā ua taupaū povi. Ona tupu ai lea o le toasa o Ieova iā Usa, ona fasia lea e ia e le Atua i lea lava mea ona o lona sese, i le ua oti ai o ia i lea mea i tafatafa o le ato laau o le Atua. Ua tigā Tavita ina ua lipi Usa iā Ieova, ona ia faaigoa ai lea i lea mea o Faresa Usa, ua oo mai i le aso nei. Ua fefe Tavita iā Ieova i lea aso, o fai ane, Pe faapefea ona ou aumai le ato laau a Ieova ia te au? Ua le mafai e Tavita ona aumaia ia te ia o le ato laau a Ieova i le aai a Tavita. A ua avane ai e Tavita i le fale o Opete-Etoma, o lo sa Kata. Ona tuu ai lea le ato laau a Ieova i le fale o Opete-Etoma, o lo sa Kata i masina e tolu, ona faamanuia ai lea e Ieova iā Opete-Etoma o lona aiga uma. Ua tauina atu ai lea iā Tavita i le tupu, ua faapea, Ua faamanuia e Ieova le aiga o Opete-Etoma, atoa ma mea uma ua ia te ia ona o le ato laau a le Atua. Ona alu ai lea o Tavita ua ave i le fiafia le ato laau a le Atua i le fale o Opete-Etoma, i le aai o Tavita. Faamanuia e le Atua i lau faafofoga i le feau a le Atua i lenei taeao. Tapena lou finagalo ma lou loto i lenei taeao e ala i le upu folafola a lo tatou Matai, pesepese ua saunia e le aufaipese e tatalaina ai le upu a le Atua i lenei taeao. O e avanoa lenei o le aufaipese ia mo le pese e tatalaina ai sauniga i lenei taeao. Faafetai. ʻOiai ua ʻole manuia le folafola lea, ʻOiai tau e faafoʻina, ua auina mai luga. feagai tatou ma le upu mai le Afioga i le Atua i lenei Sapati, o le a pono mai tou ao o le a faia le tatou tatalo. Ieova e lo matou Tama e o le lagi, faafetai i lenei Sapati ua mafai ona matou aulia mai, ua mafai ai ona matou nofo sauni, po o le a lou finagalo mo i matou. Lenei taeao na atia le tagata e le lea lea atoatoa, ua na o le efuefu o le eleele, ae susulu mai le mana o lau afio e ala i lau Afioga. Faamolemole, ia mana lau upu lenei Sapati. Manuia le latou faafofoga, faamanuia lau auauna vaivai ma le faatauvaa, ona o Iesu ua ole ma matou faafetai atu ai. Amene. I lenei Sapati o le a maua le tatou matua i le tusi 2 o le Samuelu mataupu e 6 a lona fuaiupu 11. 2 o le Samuelu mataupu e 6 fuaiupu 11 e faapea, Ona tuu ai lea le ato laau a Ieova i le fale o Opete-Etoma o le sa Gata i masina e tolu. Ona faamanuia ai lea Ieova iā Opete-Etoma ma lona aiga uma. O le fesili, o ai le tagata le igoa iā Opete-Etoma? Aisea ua ave ai le ato laau a le Atua tuu i le fale o le tagata lea sa Gata? Ae fai mai le upu o le Atua, po o le Afioga i le Atua i le 2 Samuelu, e 6 fuaiupu 11, Ua faamanuia le Atua iā Opete-Etoma ma lona aiga uma. Ua fautuaina le feau lenei Sapati e faapea, E te manuia pe a i ai Ieova i lou fale. Fai mai se amene. A toe faaupu se isi itu, e te manuia pe a i ai le ato laau o le Atua i lou fale. Ona faaiu lea le autu with a question, What is in your house? O le a se mea o i ai i lou fale? O le a tatou vaavaai i lenei taeao, e tolu ituaiga tagata ou te fia pai ai i lenei taeao i le tatou lauga. Ua uma ona outou faafofoga le tala lea i le 2 Samuelu, o lo o i ai le tusi faitau lea na faitauina. O le tagata muamua ou te fia vaai ai, o le tagata e le faalogo. O lona iuga o le oti. Tagata lona lua, o le tagata fefe, po o tagata fefefe, na te le talia Ieova i lona fale. Ma lona tolu, o le tagata e le loa le Ieova, o le tagata e i ai Ieova. O lona uiga e manuia. O le a tatou muamua i le tagata, o le tagata e le faalogo. I 2 Samuelu mataupu e 6, 3 i le 7, o le a tuu mai outou fofoga tatou faitau faatasi. Fuaiupu e 3 seia paia le 7. Ua latou faaee le ato laau a le Atua i le fata faataavalevale fou, ua latou avae ai nai le fale o Apenatapa i Kepea. A o Usa ma Io, o atalii o Apenatapa, ua la taitaia le fata faataavalevale fou. Faasolo, ua latou avae nai le fale o Apenatapa i Kipea, atoa ma le ato laau o le Atua. Ua muamua foi Aio i luma o le ato laau. Fuaiupu 5, A o Tavita ma le aiga uma o Isaraelu na latou sisiva i luma o Ieova, ma latou talaau pese e fai i le perosi ma kitara, napeli, ma topa, ma lulu tagitagi, ma sumepalo. O le ata o lo o aumaia, o lo o muamua Tavita ma le Isaraelu luma o le aka le Atua po le, po le, po le, le mea lea e i ai le faitaulaga. Ona fai mai laia, a o latou sisiva, manatua e le o i ai i totonu o le falesa, lea i luga o le aualatele. Ona fai mai laia, o la latou siva, a o lo o i ai le ato laau a le Atua luga o le, o le chariot fou lea. O le faafofoga lea a le fuaiupu e 6. Ua oo latou i lea mea e sasaisaito e nā kano, ona tago atu lea o Usa i le ato laau a le Atua, ma na taofia ai, auā ua tau paʻū le povi. So, o le ata lea lou maua, ua alu atu, auā see le povi. Ua tau paʻū le povi, tau paʻū me le ato laau, a ua aapa atu le tagata lea o Usa e sefe le ato laau a le Atua, faafofoga le fuaiupu e 7, ona tupu ai lea o le toasa o Ieova iā Usa. Ona fasia lea o ia e le Atua i lea lava mea, ona o lona sesē i le ua oti ai o ia e lea mea i tafatafa o le ato laau a le Atua. Ua tau paʻū le ato laau a le Atua, e tau aapa atu Usa e sefe le ato laau a le Atua. Ae alu atu e sefe ua papaʻi ai, ae fai mai ua lipi ma oti ai Usa tafatafa le ato laau a le Atua. O se tasi e tala, it's very hard to understand and very hard to comprehend because e i ai le faafesili, o le a se mea leaga Usa na faia? Lea na taumafai Usa e sefe le ato laau a le Atua. E lelei le tatou vaai i le tusi numera mataupu e 4 a lona fuaiupu e 15. Numera 45, o le a le leaga a Usa? Pe a uma foi ona ufi ufitia Arona ma ona atalii i le mea paia, ma mea uma o le mea paia, auā o le togalauapi o le a o le a alu, mulimuli ane, ona ulu ane latou ai lea o le fanauga o Koata e ave ai. Ae aua ne i latou papai atu i le mea paia ne i latou oti, o le avega ia o le fanauga o Koata i le fale tafai o le faapotopotoga. Tuusifia outou, SISTEC Samoa, i le manatu a Usa ia, o se mea lelei la faia. Le ato laau a le Atua, lea la pau ifo. Aisea? Ua see, o le a pau foi le povi, tulou. Taumafai e sefe. Ae silasila outou, o le ato laau lea, the ark in English, it means a chest. It means a box. It's about 45 feet long, 27 feet wide, and 27 feet high. It's overlaid in gold. 75 tausaga na ave i Filisitia le ato laau a le Atua. Lea ua toe aumai ia Isaraelu, lea ua mitamita Tavita, lea ua latou faisiva ma pesega luga o le ala. Ae lea ua lipi le tagata igoa ia Usa. O le a se mea leaga ua fai Usa? Faapei na outou faafofoga ai, o le tagata e le faalogo. Tagata e le faalogo. I lenei taeao, SISTEC, lenei taeao Samoa, Afai o e faafofoga mai lou leo lenei Sapati, tele tagata e mu le afi, e le maua le lagi ona e le faalogo le upu a le Atua. Le ata ia Kaino ma Apelu, i latou la taulaga na faia le tusi a Kenese, manatu Kaino o mea lelei na ia faia, I le mafaufau a Kaino o se mea lelei. Peitai, e le o le finagalo o le Atua. Toafia tatou i Samoa, tatou sister koe e faafofoga mai i lou leo. Tele o taimi, fai mai tusi a Faaaliga, o latou e fai taliga ae le faalogo. Le ata lea ia Kaino ma Apelu. Mataio 7:21, Fai mai upu a Iesu lava ia, E le sau mai le lagi latou e alaga le alii le alii e. Aisea? Tagata e o le lotu, tagata e tapuai, tagata e fiafia i le Atua, tagata e fai mea tetele mo le Atua. Ae paga, na le alaga ia Iesu, ae fai mai upu a Iesu, e le o latou uma e alaga le alii le alii, na o le faia le finagalo o lou Tama. Only those who do the will of God. Tofia tatou i lenei taeao. Ne faafofoga mai a le upu moni a le Atua fai mai Iesu, o au nei le ala, upu moni ma le ola. Aisea? O le ala e faaolataga o Iesu e ola ai. Iesu e ola ai. Momoli ane 51 12, o le ua ia te ia le ala ua ia te ia le ola. Te le ola se lotu, te le ola se faifeau, te le ola se tapuaiga, te ola ia Iesu. Amen. Te ola ia Iesu. Ae fetalai Iesu, e le gata o ia le ala, Ioane 14:6, o au foi le upu moni a le Atua, ma le ola. Le upu moni, Ioane 15, 14, 15, afai te alofa mai ia te au, tausi mai o poloaiga, tausi mai o poloaiga. If you love me, keep my commandments. O le alofa, faaolataga te ola ia Iesu, amen. Tele o tatou na faalogo, tele tatou ua silafia le upu moni a le Atua, ua talitonu le upu a le Atua ma le upu moni a le Atua, ae paga e le fia faalogo, e le fia usitai. Mafua na ou le pepelo te alofa ia Iesu. Mafua na ou le gaoi te alofa ia Iesu. Mafua na ou le manao mea lotuaoi te alofa ia Iesu. Mafua na ou le mulilua o te alofa ia Iesu. Mafua na ou tausia le Sapati aso fitu o le vaiaso, mai le aso Faraile i le goto le la, i le aso Toonai i le goto le la, le Sapati paia o le Atua. Mafua na ou tausia ona ou te alofa ia Iesu. I sili faaolataga ese le matagofie. Ae paga tele tagata e oti ma le maua le le ola. Paga lea e le faalogo. Le ata lea o Usa, le faalogo. A fai mai sou amene. Fai mai le upu le, e sili le upu a Samuelu, le Atua, e sili le usitai i lo le gao o le mamoe poa. E sili le faalogo o le taulaga. Le upu a le Atua lea na outou faafofoga ai, fia vaiaso ua atoa nei le tausaga o e faafofoga le upu a le Atua. Ae isi taimi e sao ai le tusi o faaaliga, na o le fai o tatou taliga, ma fai o taliga tulou, e leai ma se faalogo i le upu a le Atua. Amen. O le tagata le faalogo. Lona lua o le tagata fefe. O le tagata e fefe. I le tala lava lea a 2 Samuelu 6, ou te faitauina le fuaiupu 8 ma le 9, Ua tiga Tavita ina ua lipi Usa iā Ieova, ona ia faaigoa ai lea o lea mea, o Faresa, Faresausa. Ua oo mai i le aso nei, ua fai ane, pe faapefea ea ona oo mai le ato laau a Ieova ia te au? O Samoa, fai mai le tala a Tavita, ina ua ia molimauina, manatua na siva fiafia ia, ia Tavita, ae te i ua tau pau latou laau, tau aapa atu Usa, oti Usa. Ae fai mai le upu a le Atua, ua tiga, ua matuai tiga le tagata lea o Tavita. Lua, ua fefe, e fesagai ma le mamalu o le Atua. So se fia outou i lenei taeao, e faapena tele o taimi. Atonu ua le mafai ona avatu latou laau a le Atua i lou fale because of a bad experience, se mea ua tupu i lou aiga, se mea na fai se tagata lotu, po o se faifeau, po o se toeaina, po o se tiakono, po o se talavou. Ua fai ma papupuni, ua le mafai ai, ua tiga i lou loto pei o Tavita, ma ua e fefe ai, ua te le talia ai le ato laau a le Atua. Mai le tusi lea Samuelu, matuai le talia lava. O le mea moi lava sa tatau ona ave i le fale Tavita le ato laau, a ua fefe. Te le iloa lenei taeao pe faapena oe. Maybe you had a bad experience. Maybe someone died in your family. Maybe someone you loved was taken away because of sickness and death. And now you blame God. Lea ua tiga ai lou loto. Or something happened in the church. Something happened in your life. It's your experience. Ua tiga ai. Ma ua faigata ai na aumai le ato laau a le Atua. Faigata na aumai le ato laau a le Atua ua e fefe. Maybe na iloa ua e silafia le upu moni a le Atua, e te fia tausia, e te fia mulimuli ia Iesu le ala, upu moni ma le ola. Peitai, ua faafefe oe i lou lotu, lou faifeau, ou uo, lou aiga. Faitau le tusi o Mateo fai mai, i upu o Iesu, ou te le sau mai le filemu, a o le pelu, le pelu e vevesi ai aiga. Fai mai oo lona e talia le upu o le Atua, e avea oe ma fili lou aiga. Toe faafofoga mai, e avea oe ma fili lou aiga. Atonu o lea ua tiga ai lou finagalo, lea ua e fefe ai fesagai ma le mamalu o le Atua. Ua tele nei manao aumai le ato laau e te fefe lou toalua, te fefe lou tane, te fefe lou fanau, te fefe lou matua, te fefe lou faifeau, te fefe tagata. Ae ua tatau ona e matau i le Atua soifua. Le talia le upu o le Atua. I ai le quote ou te fiafia ai, fai mai, Whatever the Lord does is perfect. Amen. And whenever man becomes displeased with the worth of God, it is an indication that there is something wrong with his own experience. Amen. Sometimes e, e tatou te faatusa mea tutupu tatou olaga, ae galo iā tatou o le Atua is perfect. O le tagata lona tolu ou te fia aumaia, o le tagata e i ai Ieova. Amen. Le tagata e i ai Ieova. Muamua Samuelu lava lea 6, fuaiupu 10, 11. Ua le mafai Tavita ona aumaia iā te ia le ato laau a Ieova i le aai a Tavita. A ua avane ai Tavita i le fale o Opete Etoma o le Sakata. Lea ua nofo Tavita ma ave le ato laau i le tagata igoa ia Opete Etoma. Ona sau lea ia le mau autu, ona tuu ai lea le ato laau Ieova i le fale o Opete Etoma o le Sakata i masina e tolu. Ona faamanuia ai lea Ieova iā Opete Etoma atoa ma lona aiga uma. Amen. O le fesili muamua, o ai Opete Etoma? O se faitaulaga? O ai lea tagata? Muamua Nofoaiga Tupu 15 24 ma le 16 le 38. O Sepania ma Iosafatu ma Natanielu ma Amasai ma Sakaria ma Penaia ma Elisala i le aufaitaulaga, iā latou e faasausau i pu i luma o le ato laau a le Atua. O Opete Etoma ma Etia, o leoleo faitotoa i laua mo le ato o laau. O Opete Etoma ma latou uso e toasefulu ma le toavalu. O Opete Etoma foi la talii Iutana ma Hosa, na tofia e fai ma leoleo o le faitotoa. O Pete Etoma, ua na o se tagata like a security guard. Pau le mea e Pete Etoma, o le leoleo le faitotoa le i le ato o laau. Aisea ua manuia ai o Pete Etoma? Because na talia o Pete Etoma le ato laau o le Atua totonu lona fale. Samoa, Sistek, o lo o faafofoga mai i lenei taeao. Afai e te fia manuia oe ma lou aiga uma, o le ata lea o Pete Etoma, aumai le ato laau a le Atua tu totonu o lou fale. Le fale lena lea ou te faamatalaina, le gata i le fale o le tino, ae silisili o fale o lou finagalo ma tatou loto. Na talia le ato laau a Ieova. Tagata le usitai pe le faalogo, na oti. Tagata na fefe, ua leai se manuia. Ma Opete Etoma, ua talia le manuia. Ua mau le ato laau a le Atua lana fale. E i ai le tagata, na o atu le tagata nuu ese e fia vaai lana fale. E te mau lea le lua le tupu, mataupu muamua, lua le tupu, mataupu e 20 fuaiupu muamua. O ono po ia ua ma'i ai Eskia, o le tala lea ia Eskia ina ua ma'i, ona sau ai lea o ia i le perofeta o Isaia le atalii o Amota. Ua fai mai ia te ia, o lo o faapea ona fetalai mai Ieova, matau mai o Ieova, Sauni sau mavaiga e lou aiga, auā o le a e maliu, e te lē soifua. O i ua mai le ata, alu atu Isaia, Eskia, Eskia, sauni, fai lou mavaiga ma lou aiga, le a oti. No chance, ua uma. Savali ese Isaia o le a toe foi, ae matuai tatalo te faitau e le lava sou taimi, a te faitau mataupu 20. And he was praying, tatalo, le gata na tatalo, ua tau Eskia ana mea lelei i lona faamaoni i lona va ma le Atua. Faafetai ia Eskia na i ai lana faamaoni i le Atua. Faafetai foi na tele mea lelei Eskia na faia i le Atua. E le pei o isi taimi o tatou, faatoa manatua e galogalo le Atua faatoa manatua e taimi o fita ma faigata, taimi o ai mea faatu, ma, mea matuia. Ae faafetai ua aumai le aveai ia Isaia, sauni mavae ma lou aiga, o le a oti ona tatalo lea. Ina ua avatu lana tatalo faapuupuu tala, te maua le fuaiupu e 5. Fai atu loa le Atua iā Isaia, Foi atu ia, ma ia e fai atu iā Eskia le taitai o lou nuu. O lo o faapea ona fai mai Ieova i le Atua o Tavita lou tamā, Ua ou faalogo i lau tatalo, ua ou iloa ou loimata, faauta foi, o te faamalōlō iā te oe, e te alu ae i lua i le fale o Ieova. Amen. Ou te manao tau atu iā te oe Sistek, ma oe Samoa o lo o faafofoga mai. E faafofoga mai le Atua iā te oe, e oo mai lava i lenei Sapati, o lo o faafofoga le Atua iā te oe pe afai e te tatalo o le Atua. La e silafia o tatou loimata. Fai mai ua ou faalogo ou tatalo Eskia. Le mea le taua le fai mea faamaoni ma mea lelei mo le Atua. Ua ou faafofoga lea ua ou faalogo lou tatalo Eskia. Sao oe! O lea sau le result fuaiupu e ono. O te faaopoopo e aso i lou ola o tausaga e 15 15 years added to his life. O te lavea ai foi ia te oe atoa le ai ma le lima o le tupu o Asuria. O te faamamaluina foi le ai nei ona o au lava, ona o Tavita lau auauna. E te faitau le tala, ua faaopoopo e 15 tausaga. E faamatala atu Isaia, ae masalosalo foi Esikia, pei o nisi o tatou. E uma manao le atu o laua le Atua toe masalosalo. Fai mai Isaia, o le a la se mea? Fai mai, ia, aumai se faaaliga. He wants a sign. So now, Isaiah says, oh, it's up to you. Do you want the sun to go forward or do you want the sun to go backward? Manatua, o taimi tagata, e mafai ona tuu luma le taimi, a daylight saving, tuu luma le taimi, tuu atua le taimi. A o le, o le taimi lea le Atua, o le la, e le mafai se tasi, na o le Atua le na fuafua. Manatu loa Isikia, e lelei le tuu toe ave i tua le la. Te faitau le tala, na ave i tua le la. O le tou manatu e le silafia tagata nuu ese. Silafia uma tagata. Ua alu atu le tala tagata ua faamalolo Isikia, faaopoopo le 15 tausaga. Ona fai mai lea i le lua Tupu mataupu 20 12, o ona po ia na auina mai ai Perota Palata, le atalii o Palata le tupu o Papalonia, nisi aumai le tusi ma meaalofa ia Esikia, aisea? Ua latou filo ua malolo, auā ua ia faalogo na ma'i Esikia. Ua fia o atu tagata i le fale Esikia. Ua ofo o latou loto, le gata ua latou molimauina le la ua toe foi, a ua latou molimauina le tagata sa ma'i ua tatau ona oti, a ua faaopoopo le Atua o au le 15 tausaga. Ona o atu lea, ua o atu le maota o Esikia, Lua Tupu 20 13, ua talia foi latou Esikia, ona faaali atu ia te i latou le fale uma o lona oloa, lea ua latou o le fale Esikia. A ua faaali ia le oloa o auro, o ario, ma mea manogi, ma le uu lelei, atoa ma le fale uma o lana upega, ma mea uma sa i ai i le mea e tau ai oloa. E leai lava se mea i lona fale ma lona nuu uma e le i faaalia e Esikia ia te i latou. Amen. Ou te iloa po o e matau mai le mafuaaga ua aumai ai le tala. O Pete-Etoma nei latou laau a le Atua. Le o atu tagata le fale o Esikia, le maota o Esikia. Ae fai mai le upu o le Tusi Paia, ua alu atu Esikia faalei lana TV e 100 inisi le lapoa o lana TV, o lana sefe ipu, o ana oloa, o ana tupe, o ana laptop, o mea fai media, ua matuai avatu ana taavale, o ana, o ana fale, ua faahali tagata nuu ese ia. A ua galo ia Esikia le Atua soifua. O atu tagata o le a se mea o i ai lou fale, ae paga ua mimita Esikia i mea lalolagi nei. Faauta, fuaiupu 14, Ona sau lea o Isaia le perofeta i le tupu o Esikia, faapea mai ia te ia, Pe se a na fai mai e ia tagata? O fea foi ua latou omai ia te oe? Na tali atu ai lea o Esikia, Na latou omai i le nuu mamao o Papelonia lava. Ona fai mai laia le fuaiupu 15, ona fai mai ai lea o ia, Pe ni a mea na latou iloa lou fale? I se o le fesili foi lena mo taua, O a ni mea ua latou iloa i lou fale? Afai alu atu se tasi i lou maota po o lou fale po o lou laoa, o le a se mea e iloa tagata lou fale? O se TV, o se pusa aisa manaia, o se sefe ipu, o oloa, o lou loli, o ou taavale, o ou fale. Ou se vae tinā, o isi tinā toeitiiti 100 pe se vae, aemaise ai 200 pe muli umi, high heels. Oi talofa. Ae fai mai le upu a le Atua, pe ni a ni mea ua iloa lou fale. Faafofoga le tali a Eskia. I le fuaiupu lava lea 15, ona tali atu ai lea o Eskia, ua latou maimoa i mea uma o lou fale. E leai se mea i au mea e teu ai oloa, ou te le i faaali atu ia te i latou. Oi talofa! Le faaolataga sa aumai i le Atua ia Eskia, e omai tagata nuu ese ua fia inu, ua galala, ua latou iloa vavega ua faia le Atua mo Eskia. Ae paga, na o loa a Eskia na faaali atu. E o atu lana fale, na o mea le tino. Ma te faapena oe i lenei taeao. O le a se mea o i ai i lou fale? O le a se mea o e mitamita i lou fale? Afai e se mea e tatau ona e mitamita ai, e tatau ona i ai le ato o laau a le Atua o lou fale. Le ato o laau a le Atua o lo o i ai Tulafono e 10 a le Atua. Tulafono ia e 10, lo aafia i le Sapati paia o le Atua. Le faamaufaailoga a le Atua. Tele o taimi tatou te le faalogo, tele o taimi tatou te fefefe, aua o le taimi e avatu ai le ato laau a le Atua lou fale, te manuia ai. Te manuia ai. O le a le mea o lo o i ai lou fale? O le fesili lenei taeao, Pastor, faapefea ona ou maua le ato laau a le Atua i lou fale? Faapefea ona ou maua le ato laau a le Atua i lou fale i lenei taeao? Ou te manatua le tala i le tusi o Esoto, faaiu ai le tatou lauga. O le auala e te maua ai le ato laau, ina ua avatu mala ma le mala mulimuli e feote ulu matua uma, tagata uma Aikupito. Ae fai mai le upu a le Atua ia Mose, ona aami ai lea o Mose i toeaiina uma o Isaraelu, Esoto 12:21. Ina faia e latou ia outou pupue ma ave mamoe o outou aiga, ona outou fasi ai lea i le Paseka. E a la le mea e fai? Tou te ave foi fusi i sopo ma fuifui i toto ua i le ipu, ma taai ai laau faalava i luga o pou e lua o le faitotoa o le toto i le ipu. Aua foi ne i i ai so outou ulufafo i le faitotoa o lona fale seia oo a taeao. A afio ane foi Ieova fuaiupu 23, ia Aikupito pe a silafia le loto, le toto o le laau faalava i luga e pau lua le faitotoa, ona sosopo ane lea Ieova lea faitotoa na te tuuina atu, le na te fasiotia e ulu atu e outou fale e fasi ia te outou. Samoa, o le ata lea o le toto faapea o Isaraelu i Aikupito, ina ua sau le mala muamua e te aumai le toto o manu, le mamoe, e faa, o le faalava o le faitotoa. A sau le mala, ua i ai le toto o le ata o Iesu, e pasi le mala. Aisea? Ua tau mai le toto lena, le i ai le ato laau a le Atua i totonu o le fale lea. A pei ona ou taua taimi ua fano. Tulou fai atu na o le tino, le fale le tino, o le fale, o maota, o laua, o lou finagalo ma lou loto. Te filifili ai mo le Atua. Te faapea i le Atua, o au lenei. Se loa taimi tatou te o ai, pupū tatou loto i mea aumai i le fale, faatau mai e faamanaia ai totonu o tatou aiga. E paga le ato laau a le Atua, o le ato laau lea e te manuia ai. Samoa, afai ua e faafofoga mai lou leo i lenei Sapati, O lo o manaomia Iesu oe i lenei Sapati. Mafai ona e sau iā Iesu. Tele tagata lolotu. Tele tagata totonu le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi Sister. Na o member le Ekalesia ai te le maua ai Iesu. E le o i ai lava le ato laau a le Atua totonu o lou maota, totonu o lou fale, totonu o lou finagalo ma tatou loto. Paga, a oo mai le afio mai, ai paga lea ta te le faaolaina, te le ola se lotu, te le ola se faifeau, te ola iā Iesu. O Iesu na o lo o tuitui atu i lenei taeao. Faaaliga 3:20 faauta, o te tu i le puipui ma tuitui atu. Ai se faalogo mai lou leo ma tatala le puipui, ou te ulufale atu ia te ia, ma te talisua foi mai ia i le mea o lo o i ai au. O lo o valaau Iesu mo oe i lenei taeao. Mata mafai na tatala lou finagalo, tatala lou loto, a se i avatu le ato laau a le Atua i lou fale. Fai mai le mau autu, ona tuu ai lea le ato laau i ova i le fale o Pete Etoma, o le sakata i masina e tolu, ona faamanuia lea Ieova iā Opete Etoma ma lona aiga uma. Fai mai le autu i lenei Sapati, e te manuia pe a i ai Ieova lou fale. E te manuia pe a i ai le ato laau a le Atua lou fale. Fesili, O le a se mea o i ai i lou fale lenei taeao? O lou tatalo, ia i ai le ato laau o le Atua, ona o Iesu. Amene. Iesu. tatalo. Ieova e lo matou Tama e, lau Afio i le lagi. Faafetai i lenei Sapati le Atua e lau Afioga. Paga le tagata vaivai ma le faatauvaa, ua na o le efuefu o le eleele. Ae matou te faalagolago atu i lou Agaga Paia, faalauteleina finagalo ma loto o e ua faafofoga mai i lenei taeao lou Sapati, ia i ai manuia lau Afio. Tofutofusia matou o manuia Tama, ina ia mafai e le Atua e ma tapena ma saunia e matou avea o matou fale, o fale e i ai le ato laau o lau Afio, ina ia manuia ai ma tapena i matou uma mo le aso e matale le lagi ma e afio mai, ona o Iesu ua ole ma matou faafetai atu ai. Amene.